Bonsoir, chers téléspectateurs, et bienvenue à la nouvelle édition de Široki plan, le programme en ruthène de Radio-Télévision de Voïvodine. Dobry wieczór, serdecznie witam Państwa w nowej edycji magazynu rodzinnego Szeroki Plan w języku rusińskim Radiotelewizji Wojwodyny. Boa noite, bem-vindos à nova edição do Široki Plan, programa em linguagem rutena da Rádio Televisão de Vojvodina. Goedenavond en welkom bij een nieuwe aflevering van Široki Plan, de familieuitzending in het Ruteens van de Radio-Televizije van Vojvodina. Dobro veče, poštovani gledaoci, dobrodošli u novo izdanje porodičnog magazina na rusinskom jeziku Široki plan Radio-Televizije Vojvodine. Bona tarda i benvinguts a la nova edició de Široki plan, el programa en la llengua rutena de la Radio-Televisió de Vojvodina. Dobri večer, počitovani patrače, vitajce u najnovšim vidanju familijного magazina Široki plan Radio-Televizije Vojvodini. Добре, Владимире, алє цо вельо, вельо. Водитель Ясмина и я, а ти господар у тей емисиї, бо кед нам шицко погодзиш, нє будземе имац роботи. Igen? Igen, rendben. Добри вечар, почитовани патраче. Добри вечар и витайце у найновшим виданю нашого фамилийного маґазина Широки план. Як видзице, Славко и я водителє тей емисиї, гоч наш вечарши госц Владимир Бодянєц ма шицки предиспозициї же би робели таку файту роботи. Була то лєм мала шала на наш власни рахунок, алє на одредзени способ и наява нашого госца, шлєбодно мож повесц полиґлоти, хтори напевно же анї сам нє зна точно кельо язики бешедує, односно з кельима язиками ше служи, алє наздавам ше же по конєц емисиї утвердзиме точне число. И нєшка зме годни патриц рубрики котри зме премиєрно емитовали у прешлей емисиї, як цо тота котру зме наволали Нашо нєвести и жецове. З тей нагоди представиме вам єдну фамелию зоз Земуну. Окрем тей, и у нєшкайшей емисиї сце годни видзиц и рубрику хтору зме наволали Нашо блїзки сушедово, у хторей вам представиме дзепоєдни места зоз Войводини, а може буц и ширше, чийо красоти, обичаї и живот його жительох вам жадаме приблїжиц. З тей нагоди будзе то Бачке Ґрадиште. Нє забули зме анї рубрику котру зме наволали Приповедки о старих стварох, у хторей младшим ґенерацийом попробуєме приблїжиц тото цо дакеди була наша каждодньовосц. З тей нагоди пририхтали зме приповедки о конопи и єй прерабяню. Нє забули зме анї тото же у нашей емисиї вше любице чуц красни шпиванки, а нєшка вечар за тото ше постара Саня Полдруги. Славку, ми ше розприповедали, а шор же би зме привитали и нашого госца. Владку, добри вечар, витай. Добри вечар. Добри вечар. Витай, витай. Айде тако на початку да пояшнїме кельо у ствари ти язики бешедуєш. Щиро поведзено, нїґда сом нє почитал до конца. А заш мушим повесц же их нє бешедуєм шицки на истим уровню. Так же поведзме же вецей як 10, а менєй як 20. Добре, кед би зме рушели, так лєм на швидко пробуєме пораховац, руски ци мацерински язик, так, значи, од родзеня го бешедуєш. Сербски язик дружтвеного штредку котри ши учел тако и континуовано и у школи, гей? Так, и у штреднєй школи надалєй. Сербски. Вец далєй, то було ище вше у основней школи. У основней школи. Перши бул анґлийски, то були тоти три у основней школи, потим французки, хтори сом почал учиц у штреднєй школи, туристичней. Ага. Концом штреднєй школи сом ме заинтересовал польски, вец сом на перши завод уписал французки у Новим Садзе, дзе сом учел и шпански, и талиянски, а кед сом конєчно уписал голандски у Беоґрадзе на Филолоґийним факултету, ту сом учел ище и мадярски, и каталонски, а вец ту надовязали ище нємецки, дакус портуґалски и уж зме ту дзешка коло 15. Гей, а кед ши спомнул тоти язики славянски, поведзме, кед уж бешедуєш польски, вец предпоставям же бешедуєш и словацки. Словацки, гей, його сом исто аж дакус и учел. Чески ци вироятно нє чешки. Чески нє чешки. Гей. Словенски исто, досц сом слухал словенски, алє сом го заш нїґда нє учел, алє ше свариц сварим. И так. А то вецка ту и болгарски, и македонски, и дзепоєдни други, гей, хтори... Було и ситуациї же сом и македонски хасновал, нє плански, алє гей. Так же дойдземе ми приближно так медзи 15 и 20 до того числа, алє добре, будземе мац ище часу през емисию дакус детальнєйше о шицким побешедовац, алє я предкладам же би зме, так як уж звичайно и робиме на самим початку емисиї, же би зме послухали єдну шпиванку. Саню пол других, чий компакт диск нєдавно вишол у Маку, а и ти сотредзовал зоз Саню пол других, так же нїч нє чудне же вона нєшка ше постара за музичну часц, а потим рушиме дакус лїпше до розгварки и о роботи и о язикох. Знам застановиц час, кед думка на себе дзвигнє и ноши ме, та анї боль ме нє сцигнє. На дланї мам знак, ту чувам ошмих за тебе и скривам це, най ми це ноц нє одведзе. Гей, прето ме облак и чарни думки одплашни, же слунко любови у твоїх очох жиє, укаж ми. Прето ме облак медзи першами, ту ме скрий, так нїжно и гордо з ошмихом ми шептай: лєм моя ши. Прето ме облак и чарни думки одплашни, же слунко любови у твоїх очох жиє, укаж ми. Прето ме облак медзи першами, ту ме скрий, так нїжно и гордо з ошмихом ми шептай: лєм моя ши. Знам ище любиц це так, же дотхнєш нєбо и гвизди, и болїц це, приношим шмих ци и слизи. На дланї мам знак, ту скривам правду о себе. Слунко сом и швицим моцно лєм тебе. Гей, прето ме облак и чарни думки одплашни, же слунко любови у твоїх очох жиє, укаж ми. Прето ме облак медзи першами, ту ме скрий, так нїжно и гордо з ошмихом ми шептай: лєм моя ши. Прето ме облак и чарни думки одплашни, же слунко любови у твоїх очох жиє, укаж ми. Прето ме облак медзи першами, ту ме скрий, так нїжно и гордо з ошмихом ми шептай: лєм моя ши. На дланї мам знак, ту чувам ошмих за тебе. Слунко сом и швицим моцно лєм тебе. Прето ме облак и чарни думки одплашни, же слунко любови у твоїх очох жиє, укаж ми. Прето ме облак медзи першами, ту ме скрий, так нїжно и гордо з ошмихом ми шептай: лєм моя ши. Прето ме облак и чарни думки одплашни, же слунко любови у твоїх очох жиє, укаж ми. Прето ме облак медзи першами, ту ме скрий, так нїжно и гордо з ошмихом ми шептай: лєм моя ши. Владку, ти приходзиш з Беоґраду, там ши закончел студиї, тераз и робиш у тим варошу. Кельо роки уж жиєш у Беоґрадзе? З меншима прервами уж даяки 10, 11, 12 роки. Там сом почал студирац, закончел сом студиї з кратким пребуваньом под час служеня цивилного року, кед сом бул у Керестуре. То уж, значи, тот период, тераз уж на тот остатнї завод уж 4 роки робим и жиєм у Беоґрадзе. Ми ше приближно дас пред пол рока почали радзиц за твойо госцованє у тей емисиї. У медзичаше ши уж и пременєл роботу, як зме конєчно ше догварели же биш ту пришол, же биш и ти мал часу и же би зме концептуално просто могли то направиц. Але я предкладам же би зме, понеже ми тебе нащивели у Беоґрадзе початком того тижня, же би зме одпатрели перше кущичко дзе зме були и цо зме кратко побешедовали, а вецка може буц побешедуєме дакус вецей о твоєй роботи и твоїх роботох у Беоґрадзе. Слухай, а одкеди ти ту у тей фирми робиш? Остатня приповедка була же робиш у школох, рижних Вельки варош, вельки пременки, швидки живот, швидки пременки. Уж даяки два мешаци, дакус менєй як сом ту. И то як, так на швидко дацо випадло, досц на швидко, досц на швидко. У остатнєй хвильки сом ше приявел, у остатнєй хвильки ме прияли и прешол обуку, почал робиц и я тераз сом ту. Стаємно заняти. А хаснуєш ту вецей язики, чи єст даяки ту главни на хторим? Маме у сущносци три язики, у ствари штири язики, прето же робиме за швайцарску компанию, значи на урядових язикох швайцарскей, талиянским, нємецким, французким. Я робим по французки, по анґлийски, дзекеди по сербски. Супер. Идземе помали. Добре ши, задовольни ши, знашол ши ше так? Гей, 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 вшелїяк. Я цали час у Сриме, у сримскей часци, бивам нєдалеко, може буц даяки два блоки одтадз, так же ми близко и на роботу. Предходна робота ми була исто ту, так же ше уж єден лукши час рушам ше у тим сушедстве, гей. Словацка амбасада, Словацка амбасада, Руснаци, дзе поєдно. Младосци, стреташ Руснацох досц. Шицко на єдним месце. Супер, одлично. Дзе предкладаш ти тераз? Идземе? Кед ше роби о виходзеню на швижи воздух, а же би зме остали ище вше у сримскей часци, предкладам на Брещок при Земуну, то єст у центру Земуна, на Ґардош, значи до тей австро-угарскей часци, вец идземе дакус до балканскей. Значи, ти жиєш на Новим Беоґраду, гей? Так. А ту ци кельо ци треба, нє треба ци вельо часу, евентуално тадзи присц, кед Зависи. Чи на бицикли, чи на авту, чи на автобусу, але релативно шицко у сушедстве. Може буц одтадз дагдзе и видно дзе жиєм. Там у тих будинкох там. Пробуєме ошацовац, лебо поведзме, гевто найвисша там, Ґенексова. Ага. Зоз гевту турню на верху, но та ище дас даяки два улички ближей, тадзи попреґа уличка. То моя уличка, а тото тадзи, га, нє знам, просто здогадує на стари край. Так, так, знам. Односно така наша архитектура и атмосфера. Мирнєйше, цихше. Таке, гей, панонске, сримске. Але добре, добра комбинация. Зоз знїмку зме видзели же хвильково робиш у Етихаду. Як ши дошол до тей роботи? Гей, у Ер Сербиї, як би зме урядово поведли, дакедишнїм Югославянским аеротранспорту, але шицко под якушик шапку Етихад Ервейсу, хтори купел тоту ище до єдней компаниї. Цалком случайно, гоч дакус так звучи як клише, але насправди сом оглашку видзел у остатнєй хвильки. Односно, єден товариш ми препоручел же, понеже глєдаю людзох, медзи иншим зоз знаньом французкого язика, здогаднул ше же я дакеди учел французки у штреднєй школи, та ми препоручел. Раховал сом же мой французки нє таки добри, алє вишло цалком наспак, односно так як сом анї нє очековал, и прияли ме. То було насправди в остатнїх годзинох озда конкурсу. Приявел сом ше, послал прияву, познєйше поробел тести хтори вимагали. И цо твоя конкретна робота там? Я робим як от аґент за, аґент предаваня, най повеме так, sales agent по анґлийски. У каждим случаю ше робота зводзи на дньову комуникацию и зоз путнїками, значи зоз приватнима особами, зоз тима зоз хторима заправо зме у каждодньовим контакту, алє и контакту зоз особлєм на аеродромох ширцом Европи. Так же и ту на тей роботи, окрем французкого, хтори ми якиш главни язик, можем хасновац и велї други язики, цо ше и случує часом на час. То интересантно же практично ти, кед ше на телефон найчастейше комуникуєце, гей? Кед ше дахто яви, можеш и препознац отприлики же хтори му мацерински язик, и вец дакеди ше преруциш и на тот його язик, чи верим же то красне нєсподзиванє за людзох, же то добре. Найчастейше так, у ствари вше приємне, вшелїяк, а и после предходних роботох, хтори може буц були подобни, уж чловек здобудзе якешик чувство, а и по слуху мож розпознац голєм приближно же хтори би то язик бул, або фамилия язикох, кед ше почувствує же тот хто вола, же му то нє мацерински язик, так же було велї интересантни ситуациї, вельо раз почала розгварка чи по анґлийски, чи по французки, чи по голандски, скорей закончела ше по сербски або по горватски, прешлого тижня, наприклад, по каталонски, по И так и рижни, гей, рижни комбинациї. Значи, комуникуєш зоз людзми, зоз Шпаниї, наприклад, ши комуниковали? То було чисто єден приклад, наведземе, жена хтора занята на аеродроме, та волала превериц цошка, гей, за якогошик путнїка, алє сом єй понукнул же можеме и по вашим, кед сцеце. Спомнул ши предходни роботи. Кельо ши потераз пременєл роботи? У остатнїх даскелїх рокох, поведзме же то треца така озбильнєйша робота, кед нє рахуєме тоти даяки анґажмани приватни коло прекладаня або триманя годзинох. Алє перша моя робота була, дзе сом дас рок робел исто у єдним вельким контакт центру, як то тераз волаю, дзе сом робел зоз голандским язиком и зоз тим тарґовищом Белґиї, Голандиї и Луксембурґа, прето же ми вец после одредзеного часу ту и французки бул у опису роботного места. А пред тоту роботу тераз, и цо зме видзели, гей, на прилогу, ту робим дас два мешаци. Пред тим сом дас рок и пол, може буц дакус вецей, робел у єдней приватней школи странских язикох, дзе сом викладал голандски. И то ци практично ши закончел, чи ище споминал ши же ище практично остатню ґенерацию и докончуєш зоз нїма, гей? Ище даскелїх школярох мам, на щесце школа роби и, повеме, курси наживо, и вельо ше роби онлайн, значи прейґ интернета, так же ище ми ше удава ускладзиц мою тераз нову роботу и даскелїх школярох, хтори инсистовали же би закончели зо мну свойо курси. Кельо ши мал, кельо маш часу за, дакусичко зме видзели там и кадри зоз Земуну, за одпочивок и за контакти з людзми. И спомнул ши же и стреташ там тот край дзе ти практично же єст досц Руснацох и... Аж и по остатнїм попису, интересовало ме, то сом преверел податки, думам же зме найрускейша, як сом гварел, општина беоґрадска, односно од шицких беоґрадских општинох на Новим Беоґрадзе жиє праве найвецей Руснацох. Од 200 и цошка Руснацох, 450, думам же, особи приявени на Новим Беоґрадзе. А и у сушедстве мам и познатих, такой улїчку за мну, два улїчки далєй. Може буц, вироятнє же єст и ближей дахто кого нє познам, алє вше интересантно, вше приємно. Е, тераз, уж кед зме ше коло тей теми бешедуєме, я мушим повесц же и я була у Беоґрадзе, точнєйше у Земуну. Нащивела сом я зоз екипу єдну руску, односно мишану фамелию, так предкладам же би зме ю опатрели. Кельо роки жиєце ту у Беоґраду? А 42 роки. 42 роки. Як вам було кед сце зоз Малого валалу пришли до Беоґраду? Перши рок, кед сом пришла, требало ми да ше дакус прилагодзим, гей. И то було постепено. Ми, як студенти, тримали зме ше вєднак, нє лутали зме по цалим варошу, постепено зме почали вецей упознавац и ходзиц по Беоґраду, шейтац, и так зме вец ше прилагодзели цалком. Дзе вам красше, ту чи у Коцуре? А я ту навикла тераз. У Коцуре ми крашнє з єдней страни, кед пойдзем, там ми хижа моїх родичох и я там родзена. И мнє то на єден други способ ми там крашнє, а ту ми иншак, ту ми нормално. И ту нє було вельке прилагодзованє, зато же теди перши рок кед сом пришла, як гварим, помали, помали, и так зме навикли, и ту зме остали, и нє було даяки промени знатни. Шицко було так постепено ишло. Meni nije bio nikakav problem da se naviknem na... Došao sam u studentski grad 58. godine i tamo smo živjeli u tom studentskom gradu kad uopšte nije bilo Novog Beograda, 6000 nas bilo i mi smo se jako, 6000 studenata, zamislite, na jednom mestu, i od tada ostao ovde i ovde mi je nekako se lagodnije i lepše osjećam nego mnogo, normalno, mnogo nego u Kucuri. Amalija je tamo rođena, pa je to nju veže. A ja isto volim otići u Kucuru, ali mnogo mi je lepše ovde. Ви сце овде цео радили, цео живот? I ceo radni vek sam ja, ja sam ovde i studije završio i ceo radni vek i u penziju otišao i znači baš sam nakupio godina. I baš sam dugo ovde živeo i to mora da ostavi traga. Колко има русинских породица овде у Беоґраду, односно у Ето, Има 200 Русина. Чекай, е сад, то велька тайна. Наш паноцец у Беоґраду, гей, Владислав Варґа, вон баш гвари, дзе то ти Руснаци? Нас єст мало у церкви. Українци приходза найвецей и други, шицки хтори грекокатолїцкей вири, але, овай, найвецей єст Українцох. И тераз, овай, Руснацох нє зазберовал вон у початку, питал хто год знаце дакого дзе єст Руснацох, слабо ше явели, слабо, помали. Так же нас тераз нє приходза, я нє можем, овай, на пальци почитац кельо приходза. То колко има ukupno Rusina u Beogradu? А то дали има 200, дали има више, дали тако, отприлики, ту би було. А як отримуєце контакт ище? Чи лєм у церкви, чи ище даяки сходи маце орґанизовани? Постоя сходи, постої, єст ту Руски дом, кед ше отримую, та то у ствари Руски дом, але ту ше отримую и нашо представи. Хто год зоз наших местох, ту вецка приду и вецка ту ше отримує. Шицко, приредби, шицко, и фолклор, и шпиванки, шицко, цо год дацо було, музички, шицки приредби и то. Колико је тешко задржати, на пример, те све обичаје једног малог русинског народа, као што смо ми, у великом граду? Greška je, na primer, što kod Rusina, nekih Rusina, postoji čak neka sramežljivost da kaže da je Rusin, znate. Da kaže da je Rusin, da je Rusin i usteže se. Ja znam kad smo Vladu vodili na krštenje ili u matičnu knjigu, rođen je u Savski Venac. Matičar je bila Rusinka, jedva smo izvukli od nje da je Rusinka, što za mene je negativno, jako negativno. Onda u Kucuri, na primer, gde Rusini greše i zbog čega se utapaju u taj veći narod, to je jedan prirodan proces, ne samo ovde kod nas, nego svagde u svetu, manji narodi se utapaju i nestaju polako, ali kod Rusina je greška, na primer, što u Kucuri imate, ajde da kažem, dve trećine Rusina i jednu trećinu Srba tamo iz Bosne. Međutim, imate samo jedno rusinsko odeljenje od osam đaka, a ono sve, svi Rusini idu u srpsko odeljenje, što je za mene kardinalna greška. Rusini nemaju čega da se stide i da treba da ističu to što su Rusini. Да, а многи Ona, kod nje je to naglašeno. Kod мене је овако нормално. Ona nikad se ne ustručava. A ja isto kad sam s društvom, moja žena je Rusinka, zato što А он, а некад то нема везе, причамо, на пример, он каже: „Моја жена Русинка“, па онда тако убаци то, ја рекох: „Па што сад то мора, ко да то има везе с тиме што причамо?“ A u Ugrišinim rečima, znate kako obeležavaju Rusine? I tamo ti piše i ostala slova za Rusin da napišeš. A gore piše ono, šta je to? Piše mali Rus. Русин. Мали Рус, и он написао Русин. Јесте, Русин изешао. Пише горе Мали Рус. Чујеш, горе пише овако, Мали Рус и доле Русин. Русин. У кисуним речима. Било тачно. И ја решавам, ево, нек вам она каже, ја решавам у кисуним речи русинске. У руском слову. У руском слову, да, све, да, у руском слову. Све знам. Ми ше побрали як студенти, да повем, нє було услови же би нам родичи, овай, правели свадзби, прето єден разлог вон, овай, бул, нє мал родичох своїх и нормално нє було, а з другей страни мойо родичи ше процивели тому да ше я одам за нього. А разлог бул тото, гей, разлог бул тото же ми теди, мой оцец и мац мнє гуторели, нє мали вони нїч процив нього, вони чули за його фамелию же су у шоре, же су поштени людзе, же шицко найлєпше, алє гварел ми оцец же, слухай, то нє може буц добре, прето же то други менталитети, разликую ше у менталитетох, нє можеце ше ви сложиц нїяк. Вон ма свойо навики, обичаї, ти маш свойо, вецка, то цалком ше нє може буц добре, а нє будзе добре. Ја сам то разумео, или они су, њен отац и мајка су доста овако материјално добро стајали. А ја сам био без родитеља, имао само, ето, ишао на тај факултет. Баш нисам ништа имао, знате. И то је, тежња је свакога родитеља да му се ћерка уда за некога ко је бар јој приближан по том материјалном моменту. Али није то било код нас. Па јесте, то је, другога. Добро, пази, било је оно, ја сам Босанац, други, што си рекла, менталитет, овамо, онамо, онда Бог зна какав је он човек, доће ти, продаће ти сву земљу, овамо, онамо. То у почетку. То је било тако из почетка. Ви сте из Босанскей Крупе, добре? Јесте, из Босанскей Крупе, јесте. Јесте ви прихватили неки од обичаја, с обзиром да сте дуго година? Па знате шта, прихватио сам Амалија кува, на пример, и то је чешка кухиња. Ова кухиња коју ви једете у Куцуре, није то войвођанска, то је, кад гледаш шире, то је чешка кухиња, више европска кухиња. И прихватили смо то, супе, шћуспаз, шта ја знам, та јела, више него оно што смо ми јели у Босни. Ми смо имали, мислим, у Босни добро стајали, па смо имали велика стада и свиња и крава и овог, онога. Тамо се више јело месо. А овде више се јело кувано, и то различито кувано, где увек супа претходи. Мой син кед ше родзел, я го водзела до Коцура, до дїда и баби. И вец так он там зоз дзецми научел, а я з нїм, да, я з нїм часто бешедовала, нє часто баш, кед зме шицки єднак були, сербски бешедовали. А и кед зме були нас двоє сами, я и Владо нормално зоз дзецком по руски бешедуєм. Па моє думанє, овай, же, овай, кельо чловек язики бешедує, за тельо людзох вредзи, овай. Думам же то, овай, основна ствар и же то векше богатство. И лєпше ше, овай, у мозґу ше, овай, посебен центар за язики, овай, розвива, так же, овай, вец вам лєгко и други язики, можеце вец, овай, кед ше розвити тот, овай, центар за язики у мозґу, можеце и лєгчейше шицки други, и енґлейски, и француски, и други язики, овай, можеце лєгко, овай, бешедовац. А чи тебе руски язик дакеди помогнул ту у Беоґрадзе? Па думам, ту ми нє, овай, нє помогнул ми, зато же, овай, шицко закончуєм, овай, ту по сербски, думам, нє, овай, нємам таки, алє у Коцуре ми, кед там треба дацо, овай, так, думам же, овай, там вец, овай, нормално да, овай, бешедуєм. А маш там и пайташох? Па мам, алє ше тоти, овай, пайташе, овай, досц ше, овай, поженєли ше, овай, пошли до иностранства, до Канади, до других страни жемох, и так, думам, пошли до других местох, так же тераз менєй там мам, овай. Pa evo, ja ću vam sad reći ovako, Amalija, ja i Amalija smo išli zajedno u gimnaziju Vrbas i svaki dan idete u autobusu. Ona je bila dosta lepa devojka, tako smo se u autobus koji ide u gimnaziju primetili, sedeli često zajedno ovamo onamo, ja igrao fudbal, ona dolazila na utakmice i jedanput mi je, kad smo igrali jednu utakmicu, kad se završilo, ona donela svoju sliku. Svoju sliku i dala mi, i to mi je njena prva slika. Jesi li tražio? Ja. Nisam ti ja dala. I to mi je njena prva slika i onda smo mi to, interesantno je to baš, ovaj, našli se, zaista se našli, ne znam ni ja, po tim svim parametrima složili se i, ovaj, ostali za sva vremena. Владку, познаш тоту фамилию? Гей, гей, панї Амалию сом стретал у церкви, а и тераз патрим же зме ту дзешка у релативним сушедстве, односно же моя тераса патри праве на їх будинок у далєкосци, але заш лєм ту зме дзешка. А стреташ руски фамилиї у Беоґрадзе? Маце ви даяки заєднїцки контакт? Ходзиш до тих, до дому там? Гей, поведзме, нєдавно исто бул виступ, то єст Дом култури керестурски давал цаловечарши концерт, так же то була єдна нагода и пойсц, видзиц и своїх, гей, з Керестура и видзиц людзох з хторима ше там стретам, з нашима людзми. Предлужиме ми нашу розгварку вязану за, бешедовали зме у предходним сегменту о твоєй роботи и практично, односно о вецей роботох хтори ши робел потераз у Беоґрадзе, а виходзи просто же шицки роботи хтори ши робел вязани за твойо образованє, односно самообразованє и образованє, тото ученє рижних язикох ци ше виплацело потераз, односно вше баржей валоризуєш тото шицко. Ми нащивели даскельо локациї у Беоґрадзе кед зме були, вязани за твойо образованє, та предкладам режиї же би зме опатрели тоти локациї, а потим предлужиме дакус розгварку о твоїм образованю. Ту практично Ту часц даяки вузел, гей, дзе сом найвецей часу заправо и препровадзал под час студийох. Озда нєт факултету хтори баржей у центру як од мой бувши факултет филолоґийни, дзе сом студирал холандски. Институт Сервантес, дзе зме часто мали даяки активносци вязано за каталонски, понеже сом то факултативно студирал 3 и пол роки. Дакус далєй Французки институт, дзе сом тиж, кед сом пришол, почал студирац холандски, ишол, ходзел на курси французкого язика и практично кажди дзень преходзел тадзи з дому по факултет и назад и Велї институциї вязани ґенерално за твой потерашнї живот, гей, за твою кариєру, за твоє образованє практично. Правда, правда, гей, и шицки су дзешка ту. Добре, идземе перше вец ту опрез филолоґийного факултету, а после вецка уйдземе. Може. Прецо холандски язик, то досц нєзвичайно и нє знам же би дахто, нє здогадуєм ше же би дахто од Руснацох холандски язик студирал. Анї нє, анї нє могол, прето же сом уписал як штварта ґенерация, гей. Праве прето же є нєзвичайни. Але було за то чежко вибрац, з оглядом же єст 20 и дацо студийни ґрупи. Але озда прето же, а насампредз же є нєзвичайни, же нїхто нє студирал, то єст нїхто нє закончел ище кед я почал студирац. И може буц и пре практични причини, же нєт вельо людзох хтори то закончели, же може буц будзе лєгчейше. Нє така конкуренция. Гей, гей, нє така конкуренция. Правда, правда. Але добре випадло. Добри искуства були под час студийох, цо ше дотика и настави, и Добре. Да повем, студентох и шицко. Филолоґийни факултет так, дакус институция за себе, прето же кажда ґрупа функционує дакус як окремни факултет, але зме мали щесце же млада ґрупа була, у смислу же нє постояла длуго и же ше од початку применьовал, гоч нєурядово, тот систем студираня по Болонї, так же зме досц мали аж и черанки студийни, стипендиї у Голандиї, у Белґиї. Я остатнї семестер препровадзел исто у Будапешту, дзекуюци сотруднїцтву зоз тамтейшим реформатским универзитетом. Мали зме барз вельо госцуюцих преподавачох, аж и студентох, хтори приходзели зоз других жемох и шицко шицким добре искуство, гей. Владко, ти после Керестура, односно после основней школи, вишол ши такой зоз Керестура и дзе ши закончел штредню школу? Точно, у Новим Садзе сом ходзел до штреднєй школи. Теди була економска, алє туристични напрям, хтори теди бул єдини у Войводини. Нєшка их уж, верим, єст даскельо. Та и у Керестуре. Та и у Керестуре, гей, хто би повед. Мал ши дилему же цо уписац после Я думам же як и кажде дзецко, хто же зна на тельо роки же зоз чим ше сце занїмац у живоце, алє голєм якошик оквирно, лєбо приближно сом знал же то нє буду вшелїяк природни науки. И же то муши буц цошка вязане або за ґеоґрафию, або за странски язики, а вишло же у сущносци тота школа була комбинация шицкого того и добре пририхтованє за тото зоз чим ше нєшка занїмам, односно А цо ше дотика студираня, тако ши ше опредзелєл, сиґурни ши бул же цо, чи ши ту дакус дилеми мал, як то ишло? Нє, нє, вшелїяк же нє. И то думам же нє лєгко на 19 роки. Перше сом почал студирац французки язик у Новим Садзе. Уписал сом французки на Филозофским факултету, алє ми, предпоставям же нє було досц еґзотичне. Так же сом вецка заш лєм прешол на Филолоґийни факултет у Беоґрадзе и уписал голандски язик. А праве сом и гварел, гей, же анї то нє бул лєгки вибор, алє випадло добре. Будземе дакус детальнєйше бешедовац и о тим цо практично ци принєсло тото студиранє и нє лєм сами студиї як випатрали, алє ши мал нагоду и путовац, алє у шлїдуюцим сегменту розгварки, бо уж очиглядно же час и за ище єдну шпиванку, гей. Преходза ноци длуги, ноци без сна. У хижи моєй твой пах ище чувствуєм я. Памятки лєца ци ми бавя ше, же знова придзеш, знам, циґаня, циґаня ме. Як най знова другому шерцо дам, як ше спреведнуц, кед я лєм твоя буц знам, як най прилапи, же без тебе нови придзе дзень, як заш най люби, кед я лєм твоя буц сцем, як най знова другому шерцо дам, як ше спреведнуц, кед я лєм твоя буц знам, як най прилапи, же без тебе нови придзе дзень, як заш най люби, кед я лєм твоя буц сцем. Плаче и нєбо зо мну волаце, же ми ше врациш знова, ище наздавам ше, а добре знам же шицко скапало гет. У твоїм шерцу за мнє вецей места нєт. Як най знова другому шерцо дам, як ше спреведнуц, кед я лєм З оглядом же ши закончел холандски язик, предпоставям же ши и упознал холандску културу и през студиранє, под час студираня. Чи ши мал нагоду путовац дагдзе до даяких жемох? Гей, вшелїяк, моя перша стипендия вязана за студиранє язикох, правда, нє була у Голандиї, алє у Каталониї. Як сом спомнул, бо сом их почал нараз учиц у першим року, алє вшелїяк же сом мал нагоду и пойсц до Голандиї на лєтнї курс, хтори тирвал коло мешац днї, дзешка штредком моїх студийох. И то наисце бул єден лєтнї курс, єдно пребуванє, хторе у себе уключовало насправди усовершованє язика и упознаванє зоз културу, упознаванє зоз жему, значи, насампредз мали зме вельо екскурзиї, лєти по самей Голандиї. Хтори сце нащивели места, городи? Тото цо озда и найатрактивнєйше, Амстердам, Ротердам, Гааг, добре познати Шевенинґен, лєбо Схейфенинґен по голандски, дзе поєдни парки природи, национални парки, алє були зме и змесцени у тей часци дзе шицко блїзко, так же зме и самостойно досц того могли пообиходзиц и пооткривац. Цо на тебе охабело, так даяки окремни упечаток у тей жеми? Желєнїдло трави, перше, визуелни упечаток, аж нє добре, яка барз красна. Ту видзиме фотоґрафиї, то отамаль? Гей, то на самим уходзе до того комплексу, дзе ше заправо шицко тото отримовало. Колеґове зоз рижних жемох, ту зоз Горватскей, з Италиї, з Каталониї, колеґиня з Беоґраду. Нормално, як цо таки лєтнї школи подрозумюю, ту єст зоз цалого швета школярох, так же и у тей моєй ґрупи було углавним и зоз Русиї, зоз Ческей, зоз Нємецкей. А кельо практично з вашей ґрупи з Беоґраду були там? З цалого факултету зме були штверо. Але иншак то єден од, у ствари то найлєпши озда лєтнї курс хтори постої од шицких тих за голандски язик. У Ротердаму чи Амстердаму? Амстердаму, на амстердамских каналох. А углавним кажди ма нагоду лєм раз у живоце участвовац на тим кампу, так же. А обще познате же Голандия, так ше голєм у медийох то якошик ше визначує же вони вихасновали кажди метер своєй териториї за дацо. И то правда, дзивини нєт, односно, як вони говоря, нєт нєушореней дзивини, анї нєт озда часци, тераз чи то през франтуз, тераз чи наисце, алє нєт часци жеми одкадз нє видно голєм даяке шветло. Тераз чи то добре чи нє добре, алє наисце у шицких сегментох озда. А людзе, менталитет, а там у ствари зоз рижних жемох. Гей, то уж анї нє може вецей, тот даяки жридлови голандски менталитет вшелїяк же постої, алє уж така барз интернационализована заєднїца и вообще жительство зоз шицких концох швета, так же то уж може буц єден нови менталитет тераз. То ци одвитує, предпоставям, зглядам же, видзим же и у Беоґрадзе жиєш, же ци таки у ствари. Там дзе вельо язики, вельо култури и дзе якешик збиванє и менталитетох и народох, думам же лєм предносци може мац. У Беоґрадзе, кед сом це нащивел, ши ми спомнул, медзи иншим, же и єден семестер на студийох голандского язика ши препровадзел у Будимпешти. Точно, так. Гей. То було у рамикох штреднєевропскей, стипендия, заправо штреднєевропске сотруднїцтво, дзе наша ґрупа, на щесце, була координатор за цали Беоґрадски универзитет, то єст з єдней часци лєм помогло, алє остатнї семестер сом студирал голандски язик, односно недерландистику, голандски язик, литературу, културу на Протестантским универзитету Кароли Ґашпар у Будапешту. То єден зоз двох универзитетох дзе ше виучує голандски у Мадярскей, зоз дво-тродеценийну традицию. И практично там сом цали остатнї семестер закончел, покладал дзепоєдни испити. Ту 4-5 мешаци ши було, гей. Так, ту дзешка од фебруара, та там по май, юний. Мал ши добре нагоду добре упознац Будапешт, так? Так, и тиж так дакус вивежбац свой мадярски, потамац уж дакус забути, понеже мадярски ши нє спомнул же бешедуєш, но видзиш, гварел аж до конца, сцигнєме по 20. Мадярски ми бул обовязни други странски язик под час студийох. То тото цо кажди студент може сам виберац, односно так було у моїм чаше. Так же зато сом гварел же сом три язики нараз почал од нули учиц, и то три цалком розлични язики, цо ше указало як добре, прето же нє було даякого мишаня, може буц, язикох. Гоч сом якошик мал план ше баржей ориєнтовац на тоти ґермански язики, алє до конца заправо було з каждого покус. Велї маю проблем тераз зоз ученьом, бо муша на швидко научиц мадярски. Тераз уж тачни часто познати тренд. Досц актуалне. Гей, гей, а ти нє мал тот проблем, гей, ти уж добре. На щесце, гей, два роки исто барз добрей роботи у малей ґрупи зоз барз добрима наставнїцами, асистенткинями, хтори нам тримали курс за тоти два роки. Лєм, нажаль, нємам нагоду так часто хасновац, так же думам же би могло дакус ошвижиц. Частейше. Добре, нащивели зме даскельо, так, голєм през приповедку, даскельо красни места у швеце, а я предкладам же би зме нащивели и тото цо зме наявели. Маме ми и ту красни места. Єдно красне место. А то? А то Марина и Златко були у Бачким Ґрадишту. Витайце у Бачким Ґрадишту, єдним зоз дараз найрозвитших местох у Войводини. И попри того же є нєшка далєко од оцени, ище вше прицагує тих котри любя природу, одпочивок и цихосц. Досц спомнуц бисерне острово, Тиса, вино, рибалов и такой заключиц же на тим месце мож препровадзиц приємни хвильки и на кратко забуц на каждодньови проблеми. Бачко Ґрадиште на перши попатрунок подобне другим валалом у Войводини, алє є єдно зоз найстарших на тих просторох, бо ше спомина од 1387. року. Велї нє знаю же ту пребувала и ґрофовска фамелия Рохонци, чийо предки и нєшка жию у Мадярскей. У тим месце у злоги жию Серби и Мадяре, а живот нєшка и ту, як и у других валалох, чежки. За vreme Tita, otkako ja živim ovde u Gradištu, to je bilo jako lepo vreme. Ali ono pre, to baš ne znam kako je bilo, a ovo sadašnje, to i vi znate. Нєдалеко од Бачкого Ґрадишта находзи ше Бисерне острово, прави бисер тей часци Войводини. Окружене є зоз старим цеком рики Тиси и ма окремну микроклиму, котра уж роками вигодна за окремну файту виновей лози, мускат крокан, котра и бренд того парку природи. Ono je ovde doneseno pre oko 100 godina, a doneo ju je grof Gedeon Rohonci, koji je bio i vlasnik ovoga imanja i organizator proizvodnje. Priča kaže da su on i grof Lederer iz Čoke bili stalni takmaci u vinu, u konjima i uopšte stalno su se takmičili, a da bi grof Rohonci dokazao svom susedu da je bolji od njega, on je krenuo potragu za lozom koja će nadmašiti vino grofa Lederera. I tako je, tragajući za tom ekskluzivnom vrstom loze, dospeo do Francuske, odakle je tu lozu i preneo, zasadio je ovde i od njega je nastalo to čuveno vino Muskat Krokan, koje se prodavalo na svim prestižnim mestima u Evropi, Budimpešta, Prag, Beč i tako dalje. Sigurno je da je to vino ostalo i dan danas u proizvodnji. Evo, vi ovde imate 10 hektara na jednom mestu i na drugom mestu još ima 5 hektara, od kojih se proizvodi oko 50.000 litara vina godišnje. a to vino sada nije samo dostupno visokim diplomatskim krugovima, već i sasvim običnim potrošačima. Нєдалеко од Бисерного острова находзи ше парк природи Стара Тиса. То бивальнїк велїм ритким, загроженим рибох и значни є нєлєм на националним, алє и на медзинародним уровню. За тото подруче вязана єдна леґенда, же познати краль Гунох, Атила, поховани праве на сподку Тиси, чий цек першобутно бул преунапрямени, а потим врацени до корита. Понеже гваря же є поховани зоз златом и оружийом, ту у прешлосци мож було видзиц велїх науковцох зоз рижних обласцох, котри тоти места виглєдовали, алє потераз нє мали щесца. Парк природи положени под защиту 2008. року и по нєшка очувал випатрунок зоз 19. вику. Imamo ptice, 167 vrsta, od toga je 86 zaštićenih. Imamo ribljih vrsta 23, tu imamo dvije vrste koje su zaštićene, znači srebrni zlatni karaš i linjak. Imamo vikend naselje dužine otprilike 10-ak kilometara. Imamo ljude, ovaj, što su iz raznih gradova cele države, koji dolaze da uživaju za vikend. Ima i koji su cele godine prisutni. Ribolov ide, možemo da kažemo, još uvek pod broj jedan. Jako puno ribolovaca ima. Voda je najčistija voda u Vojvodini. Znači, tromesečno se vrši analiza. Prirodne vrednosti Stare Tise su zaštićena područja drugog stepena, ti široki tršćaci. Imamo jedan deo isto što je pod zaštitom, beli lokvanj, onda razne ptice u razne godišnja doba. Видзиш, Марино, ту у Бачким Ґрадишту зме кратко, а уж зме дознали же мож фино лапац рибу, мож финого вина пиц, мож... И патра, Златку, же ту мож добре и поєсц. Точно. Пах отамац приходзи. Ovo sportsko jezero ima oko 30-ak mesta za sportsko pecanje i ono kreće sada od 1. maja sa pecarošima. Uglavnom, oko 20-ak mesta svaki dan su nam zauzeta, rezervisana za pecaroše i vrlo su atraktivna. Naš ribnjak, zimski lov je divljač. Imamo, ovaj, lovce, uglavnom Talijane, koji dolaze i odstreljuju divlju patku koja ostaje u našem restoranu i mi svake godine u proleće otvaramo sezonu sa kuvanjem divljih pataka. Običan, znači najklasičniji paprikaš kao što se pravi, znači dinstani luk, začini najosnovniji, so i paprika, biber, ono najosnovnije, ništa, nikakva velika filozofija. Кувате неки специјални паприкаш. У чему је тајна? Pa, ovaj, pošto ja radim u misiji Ujedinjenih nacija u Africi već 7 godina, a ovde sam na odmoru, iskoristio sam priliku da pripremim nešto što se tamo kuva. Ali tamo, ovaj, nema divljih pataka, ali ima onih morki, i to divljih, pa onda oni kad njih, ovaj, ulove, onda nose, je li, ovaj, i kuvaju u svojim tamo mestima, a to je inače i, da kažemo, hotelski specijalitet. Taj paprikaš bude beo. Pošto oni nemaju nešto mnogo začina i ovoga i onoga, ovaj, prave ga sa lukom i sa stvarima koje mogu da nađu na lokalnom pijacu. А то су? A to su uglavnom peršun, korijander, ovaj, celer. Oni ga prave sa jogurtom. To je jogurt iz Ugande, inače on je gušći nego, ovaj, naš jogurt. Nešto između pavlake i jogurta. Bilo je 14 ekipa plus jedna, ovaj, van, ali kao što vidite iza mene, pre svega je to jako dobro druženje i to je ono što najviše nedostaje danas. O ukusima ne treba raspravljati, ima ih i boljih i lošijih ili, ovaj, ukusnijih ili manje ukusnih, ali ono što je jako dobro jeste da ovde ima događanja. Sa svojom infrastrukturom i sa onim što je ponuda ovde, zaista mogu da se svrstaju u nešto što je porodični odmor i porodični izlet. I na pravi način ja sam i želeo da im pomognem, ovde ćemo napraviti terene za odbojku na pesku, tako da će moći deca, a i ostali rekreativci koji budu hteli da uživaju u čarima odbojke na pesku, odnosno da provedu vreme ovde onako u prijatnoj atmosferi. Бачко Ґрадиште, Бисерне острово, Стара Тиса представяю подруче на котрим ше насампредз може добре одпочинуц, уживац у природи и лапаню рибох. Його природни красоти, як нам гварели, могли би представяц важни туристични локалитет у Войводини, алє и ширше. Бешедовали зме о Голандиї, односно чули зме же ши нащивел и Будимпешту, алє ши нащивел и Каталонию. Цо таке дакус нєзвичайне погода за нас, Руснацох, на ваги. Ми знаме за Каталонию лєм по Барселони приближно и по тих деяких, з часу на час, кед даяки случованя були у Шпаниї и таке, за то. И то досц, бо векшина людзох анї нє зна дзе Каталония, барз часто мишаю людзе каталонски, кантонски, кантонску вариянту китайского язика. Алє гей, Каталония насампредз позната по тим. Я мал щесце такой после першого року достац стипендию Институту Рамон Люль, хтори таке дацо як нашо Дружтво за руски язик и литературу, лєм на ширшим уровню. Ти практично вецей стипендиї, кельо ше я здогадуєм, гей, аж и наш Национални совит. Точно так, и Национални совит. Правда, символично, алє я ше здогадуєм. Помогнул одход до Каталониї, гей, алє насампредз, гварим, тот институт, тот хтори исто так орґанизує каждого року лєтнї курси за студентох зоз иножемства. И там су исто препровадзели дас мешац, може буц, по цалей Каталониї, аж найменєй може буц и у самей Барселони, понеже Барселона як Барселона, вельки варош и анї нє представя то типичне, цо заправо, цо права Каталония, алє зме були у менших штредкох, на сиверу Каталониї, на югу Каталониї, и просто зме могли видзиц розлики и у, так повем, даяким ґеоґрафским смислу, и у култури, и у ґастрономиї, поведзме, єден кирбай ту. Односно таке дацо як наш кирбай, там кажди валал ма свою лєтню фешту зоз тима величезнима бабками, и вец праве якуш процесию по валалє. То було таке цошка барз упечатлїве, нєзвичайне. Характеристики, поведзме, їх менталитету? А вони барз интересантни, може буц можеме даяк поровнац як од Словенци у бувшей Югославиї, так Каталонци у Шпаниї. Ту су дзешка медитерански народ, тот южни менталитет, алє нє на тельо, цалком су иншаки як од остаток Шпаниї. Заш лєм су таки точнєйши, роботнєйши дакус, видно же сцу буц и же су иншаки, же су специфични. Було исто барз интересантне тото же я Руснак, же ми исто так нємаме якушик свою националну державу, а што може буц и було з даєдней часци пресудне у моєй прияви за стипендию, кед сом мушел опрунтовац свойо мотиви, прецо питам стипендию. И тота якашик паралела медзи нами, медзи нїма. И аж и кед сом пошол там, исто им було барз шицким интересантне же палєм я єден таки як од ми, условно поведзено. Интересантне, тераз сом ше праве тераз здогаднул же у єдней нагоди, кед ше рихтал закон о националних меншинох, була єдна панї ту, хтора, бул єден семинар при Беоґрадзе, у месту Бабе. Була єдна панї як представнїца Европскей униї, хтора ше вияшнєла же єй мацерински язик каталонски. Значи, вони присутни практично у тих европских институцийох. И вообще каталонски язик єден зоз, наприклад, на интернету єден зоз найприсутнєйших язикох статистично, думам же даяке 10., 11. место забера на интернету. ище ше вше боря же би були, же би їх язик постал єден з урядових и у европских институциях, а хто зна як ше подїї одвиваю з наявеним референдумом. Ми ше будземе закладац же би наш руски язик бул приближно дзешка дзе и каталонски. Но добре, да. А медзи иншим закладаме ше и зоз шпиванками, та предкладам, понеже уж досц часу прешло, же би зме послухали ище єдну шпиванку, а потим предлужиме нашу розгварку. Лєто у воздуху, ошмих ми дай, зоз лєтнїм дижджом на луги ме врац. Там ци пошептам добре же це мам, вшадзи у воздуху, у шерцу це мам. Ту чувам це и жадам це, нїч вецей, лєм облап ме. Облап ме, кед слунко швици, кед зари иду, по нєбе рисую, видиш мила сом, мила и нїжна, теди любим це, так вельо любим це. Нїкому нє дам на швет. И витри уж дую, руку ми дай, нє пущ ме зоз витром далєко дзе цма. Сцем влапиц живот, мотильов лєт, вшадзи у воздуху, най вшадзи це єст. Бо глєдам це и волам це, нїч вецей, лєм облап ме. Облап ме, кед слунко швици, кед зари иду, по нєбе рисую, видиш мила сом, мила и нїжна, теди любим це, так вельо любим це. Нїкому нє дам на швет. Хмари тераз тебе скрили, витор однєс слова мили, думки з тобу вше останю, тебе ту облапиц нє. Кваски жита нєдозрели, витор однєс слова мили, шерцу болї вше останю, давно це облапиц нє. Зоз лєтнїм дижджом на луги ме врац, там ци пошептам добре же це мам, вшадзи у воздуху и на нєбе це мам. Спомнул ши же на тих твоїх путованьох було студенти зоз рижних крайох швета. Интересує ме же отримуєце даяк контакт, у контакту ши зоз нїма? Гей, нормално, дзекуюци интернету, то нєшка уж вецей нє таки проблем. Ту наисце зоз цалого швета було людзох и на єдним и на другим, од Индонезиї по Бразил, поведзме, на рижних концох швета, алє на таких вельких кампох лєбо тих лєтнїх школох, як цо тота у Голандиї, дзе єст прейґ 100 людзох, анї нє мож просто остац у контакту зоз шицкима людзми, анї нє мож направиц таки контакт зоз шицкима людзми, алє, поведзме, на тим пребуваню у Каталониї, ту дзе нас було дас 20 и дацо, ту зме заш функционовали цалком иншак. Так же поведзме, з тима людзми сом баржей у контакту. Констатовали зме у розгварки же ши после основней школи уж пошол з Руского Керестура практично и одтеди ши у рижних городох и у рижних ситуацийох з велїма людзми и рижни язики бешедуєш, але думам же можеме уж, тераз уж досц часу и прешло, констатовац же ище ше одлично бешедуєш по руски. А скорей як о тим побешедуєме прецо то так и одкадз и тота прихильносц ґу язиком, а и источашнє и ґу чуваню и любови ґу свойому язику, предкладам же би зме єден мали инсерт одпатрели зоз єдней представи. То нєзвичайне! Чуєш? Пребудзели зме го и воно шпива. То нєзвичайне! Я сом ядни. Дай ми напиц ше тей води. Дзекуєм. Ище сом нїґда нє достал таки мили дарунок. У вас людзе ховаю 5000 ружи у єдней загради и нє можу у нїх найсц тото цо глєдаю. Нє можу найсц. Заш лєм, тото цо глєдаю мож найсц у єдней ружи, лєбо у гарсци води. Вшелїяк. Але очи шлєпи, треба глєдац зоз шерцом. Мушиш отримац свою обецунку. Яку обецунку? Знаш и сам, кошарку на писнї моєй овци. Бул то наш госц Владимир Бодянєц давного 1994. року у представи Мали принц. У єдней хвильки ши ту гварел, треба глєдац зоз шерцом. А думам же очиглядно людзе хтори, кед ше дакус тераз здогадню же ши велї роки препровадзел праве у нашим театру, велї представи, хтори то, можеш тераз на швидко, може буц, здогаднуц, хтори то шицко були? Було их вецей, аж вецей за одроснутих як дзецински, думам же, але од сцели зме чуц єдней зоз Наталкох, хтора була перша, та прейґ Малого принца. Теди сом нє думал же сом го годзен читац у ориґиналу. После, гей, даскельох рокох, було и представи у професийним театру, Зборне место, Илузия, то були остатнї дому. Остатньо за представа при Дому култури. Важно буц озбильни. Важно буц озбильни. Гей. Були и младезки представи, даскельо, у хторих и Даниела Штайнфелд, Бависка на заднїм дворе, єдна з найбавенших озда. Длуго сом бул одсутни. Длуго сом бул одсутни, тиж так. Громаду, громаду представи. Питам ше прето же очиглядно же тота любов и прихильносц ґу театру, але очиглядно же у фамелиї, фамелия ци на одредзени способ цали живот у култури, оцец и роби, мац професорка, але тиж так барз, барз длуго у култури и ґлумица и режисерка. А кельо то було важне у тих твоїх щасних рокох, тото воспитанє знука фамелиї и у милєу, общим штредку у Керестуре? Нє знам же чи мало уплїва на мой дальши вибор чи нє, але вшелїяк же озда кед цали живот дзешка у якихшик тих дружтвених наукох, у култури, у язикох, кед то озда чловек, то єст дзецко од вчасного дзецинства уплїва, вецка то вироятнє уплївує на даяке познєйше профилованє, же дзе себе найдзе або яки вибор направи познєйше у живоце. Так же думам же вшелїяк моцни, моцни якишик печат охабело. Ти, здогадую ше людзе же ши водзел и вельо нашо манифестациї, Червене пупче, Червену ружу, а рижни програми у Доме култури. Гей, шицко тото якошик на якишик способ повязане озда. И тото, и тоти активносци, значи, поведзме, водзеня конферансох, а и рижних програмох, и то на єден способ язик, односно хаснованє язика, ту є баржей, гей, на тот способ практични. Але то озда, я думам же и слух, и бешеда, и озда тото искуство исто барз вельо помага и у самим ученю язикох. Так же шицко барз попреплєтане. Кельо и тото було, кельо природно пришло до того, чи евентуално и ши чувствовал и знука фамелиї розвиванє тей любови ґу свойому язику, рускому, ґу своєй традициї, ґу своєй националносци? Думам же аж Добре, то релативно висчас, але аж после одходу зоз такого штредку єдноязичного, аж вецка зоз ше пребудзело тото чувство же заш лєм тото муши буц на першим месцу. И же мацерински язик ганьба нє знац добре, а знац, поведзме, 10 други язики менєй або вецей добре. Так же думам же ту дзешка якишик була преламна хвилька кед сом пошол з Керестура и нашол ше у другим штредку, другим язичним штредку, же сом сам зоз собу якошик ше порадзел же то заш лєм руски муши остац на першим месцу. Добре, ми аж констатовали зоз Ясминку же би интересантно же пробовал ши дакеди, поведзме, робиц у медийох даяких наших руских, маш искуства того? То були лєм таки, може буц, даяки анґажованя, нє стаємни, розумиш, але, поведзме, вельо раз радиодрами у Радио Нови Сад. Пребач, але мушим це претаргнуц, прето же ту и твоя шестра Таня, гей? Точно, гей. У Зборним месце, котра тераз досц далєко. У Канади. У Канади, гей. Гей. Ту сце вєдно глумели. Озда єдина, нє, єдна зоз двох представи. Хтори би ци медий, наприклад, по твоїм чувству найбаржей одвитовал? Може буц радио? Радио, гей, радио ме ше прицаговал, аж паметам як сом мали знїмал пантлїки, касети, дзе сом сам ше бавел же правим радио емисиї и думам же то дацо цо би ми, може буц, найбаржей одвитовало. Односно дзе бим ше найкомотнєйше чувствовал, кед бешедуєме о медийох. Но, але нїґда ше нє зна, з оглядом кельо роботи уж пременєл. Добре, може буц же о планох ище будземе бешедовац, але кед зме уж бешедовали о тей прихильносци ґу традициї, ґу чуваню свойого, ми маме ище єдну рубрику зоз хтору ше трудзиме практично зачувац велї предмети хтори хасновани дакеди у каждодньовим живоце и обичаї на одредзени способ и роботи, же би зме зачували за терашнї и будуци ґенерациї, а то рубрика Точно, то рубрика Приповедки о старих стварох, котру роби наш колеґа Славко Виной. Понеже ище очиглядно нє може режия пущиц тот прилог, предкладам же, значи, уж можеме. Можеме. По старих обисцох, пустих, зохабених. Спод шопох, чардакох, по пиньвицох и коморкох, на пойдох, под надом, черепом, медзи градами, спод праху и спод паучини, у ладох, шкатулох, мехох, спод рондьох и езер а дяшох. У полуцмоти шпя стари, забути ствари. Зоз длугорочного сна през приповедку о нїх будзи их за вас Славко Винаї. Здраво, я Славко Винаї, а ви патрице приповедки о старих стварох. Збераюци материял за приповедки о старих стварох, Найчастейше сом наиходзел на стари ствари, алати и направи, хтори служели за обробок конопи. Тиж так, находзел сом велї продукти виробени зоз тей рошлїни. Продукция конопи при Руснацох була єдна од важних польопривредних дїялносцох. Як и у других валалох, и у Коцуре нє було обисца дзе ше нє продуковала конопа. Од хованя конопи, прейґ преробку па до тканя, Керестур єден добри час временски жил од того. За цали живот оцец шешал гольд конопи и то вше зме сами вижали. И тото, кед ше вижало, вецка ше охабело себе за свойо потреби, да ма цо пресц, да маю уж ткац. А тоту цо ше охабело за себе, тота ше одвезла до долїни, то полна долїна була сама конопа. И то ше исто так у долїни до лавкох кладло, читало, оцец кладол, ми му доруцовали, вон складал, алє то у води, вона мушела буц у води. А да би була у води, та требало з блатом на два боки ю шицко поприкладац з блатом, з блатом, док нє шедзела у води. Та вецей било на єден край лавки, лавка то така длуга була, на єден край вельки колїк ше забило моцно да пойдзе аж през блато, да лавка добре стої, и други край. И значело ше хтора чия, бо було вельо конопи. Бо хто нє добре управел, та му лєбо одплївала, та ше на нєй могли лєм повадзиц. Кед уж була така билява дакус и кед уж дакус од нєй конопа одходзела, вецка заш требало векше дружтво, бо требало тоту конопу шицко того блата и тей мутлянки умивац. И єден добри хлоп требал и ґурац ґу край долїни, гей. Добре, то нєдалеко анї було. Та руцац на тоту гац, там на тот брешчок тоту конопу. И єдно там одберало. И єдно було ма на кочу з коньми, та ше тому на коч кладло тоту конопу и вон ю розвожовал, друге ю розвожовало далєй. И вец да єдна жена там зме були, та сцаговала и кажди сноп розширяла по дєпох. Кед була барз суха, заш ше ю до снопох повязало и привезло дому. Вецка ше ю пресцерало так дакус на слунку да ше греє. И вец було церлїци древени длуги, та ше вец на тих церлїцох тарло тоту конопу, било по нєй да парзерче вискакує, а конопа да останє. И вецка ше так скруцовало и кладло так як до балу. И вецка ше дома и по прощох, и паньваши оцец навязал, та ше по паньвашох попресцерало, та ше сушело. И кед ше добре осушела, заш ше ю поскладало и вецка ше до нашого млїну ношело. И там ше тота конопа пресцерала, а тот камень по нєй бегал, та була од того мека. Но вец уж кед була така и зомлєта од млїну и принєшена дому, вецка требало на тоти церлїци вечином вецка кладли жени щеци. И вецка ше зоз тей конопи єден край на руку закруцело и як кед власи ше чеше. И вец тото ше винїмало, кед уж щеци було полне, та ше часто винїмало. То було найгорше, то було таке кратке, то було клоче. Зоз того ше ткали покровци. А тото кед ше чесало, после уж кед тото, тераз тоту гарсц чесала, тото клоче виняла, вецка друге цо ище чесала, то було вимички. А зоз вимичкох ше ткали мехи и поньви. Но то було зоз того штреднього материялу. А вец ище то та гарш ше чесала, тото цо остало, то було найгрубше, найкрасше, найдлугше, то було влакно. Зоз того ше вецка заш предло, алє ше мушело, кладли жени, билїц до койчого, да ше вибилї, па мражиц, па виварйовац, па вец предли и зоз того, гварим, и партки ше ткало, и ручнїки за уцеранє, и пешкири, и хлєби цо ше пекло, и, гварим, шмати, нєкед нє було платна, а заправо стари людзе, тоти ище цо давно, стари хлопи нє ношели иншаки гачи, лєм свой роботи. Вельо того остало и за домашнї потреби, за, цо же я знам, цо ше шицко ткало ту, зогнїци, мехи, покровци, домашнє платно з хторого ше шило хлопом гачи, кошулї, уж зависи од квалитета яке воно було. Так же єдна часц оставала у обисцу, алє велька часц ишла по пияцох и з того ше жило заправо. Давно було барз потребне, могол чловек жиц зоз, кед нє було цо купиц, и облєчиво, и за потребу, и барз, барз була, думам, хасновита, лєм требало чежко робиц и вельо зоз ню. У шлїдуюцей епизоди увидзице през яки направи и поступки преходзели на щеци вичесани основни продукти конопи: влакно, маковец, вимички, пачески и клоче, же би з нїх настали платно, мехи, поньви, керпари, покровци и други продукти. Владку, предпоставлям же постої ище даєдна жем котру биш любел нащивиц, а може буц и даєден язик ище котри би любел научиц. Нє єден. Яки ци плани? Насампредз може буц арапски, лєбо дацо Хто зна, подобне. Гей, тераз на шоре дацо еґзотичнєйше може буц, алє думам же нїґда нє престанєм учиц язики, а анї тоти хтори сом потераз учел, нїґда нє мож престац зоз ученьом. Роздумовал ши може буц о даяких вариянтох же би, зглядам же ци шестра ци у Канади, чи ти дакадзи, чи за тераз, чи... Ше лєгка вариянта и обидва язики бешедуєм, канадски, алє нє знам, так широ, барз же ме прицагує Европа, алє нїґда ше нє зна же цо живот принєше, так же сом отворени за шицки вариянти. И цо ище тоти шицки язики хтори бешедуєш отворя, яки драги ци отворя, гей? Хто зна, дзе ище можу похасновац. Добре, ми ци жадаме вельо успиху и наздаваме ше же кед будзеш тиж на даякей роботи, кед будзеш може буц єдного дня и дагдзе индзе, и може буц и далєй, и блїжей, же останєме у контакту и же може буц будзе знова даяка нагода же би зме побешедовали о тим цо ци нове живот принєсол и просто твоя любов ґу язиком. Дзечнє. Дзекуєме ци на участвованю у нєшкайшей емисиї, а ми практично Ми практично закончуєме емисию, послухаме ище єдну музичну нумеру, алє одявиме. Одявиме. Репризу можеце опатриц уж такой нєшка коло 2 годзин и на ютро пополадню на 13 годзин и 45 минути. Почитовани патраче, дзекуєме вам на уваги. Наздавам ше же вам швидко прелєцела емисия, так як и нам у розгварки зоз нашим госцом и патраци шицки тоти рубрики хтори зме нєшка емитовали. Дзекуєме вам ище раз на уваги. Довидзеня. Довидзеня.